Evet arkadaşlar, bugün çok güzel bir hesap makinesi yapacağız. Çok basit. Bugün şimdi ilk önce sahneden kodumuza başlayalım. Ben bütün veri değişkenleri falan tanımladım arkadaşlar. Böyle 3 tane değişkenimiz var. Birinci sayı, ikinci sayı, cevap. İlk başta oyun başladığında her şey sıfır yapacak. Sonra buraya geçiyorum. Buton 2'ye. Bunu yani. Birinci sayı bunun içinde. Bu kukla tıklanınca yine aynı soruyu soracak. Yani sayı giri soracak. Sayı giri soracak. Ama bundan önce ikinci kılığına geçecek. Sonra birinci sayıyı yanıt yapacak. Sonra tekrar eski birinci kılığına geçecek. İkincinin kodu bu. İkinciye de aynı kodu atıyorum. Buraya da ikinci sayı diyorum. İkisi de bitmiş durumdadır. Şimdi burada şey bulunuyor. Burada arkadaşlar. İşlem. İşlem bulunuyor ve toplama mı, çıkarma mı, çarpma mı, bölme mi, bu işlemlerden biri yapılıyor. Hemen bu kukla tıklanınca işlem ne diye sor, bekle. Sonra eğer yanıt artıya eşitse toplama işlemi yapacak ve cevap değişkenine atayacak. Ama neyle neyi toplayacak? Birinci sayıyla ikinci sayıyı toplayacak. Bunu kopyasını çıkartarak 4 kere tekrarlıyorum. Buraya eksi yazıyorum. Çarpı. Bölü yazdım. Çarpı. Ve bölü. Şimdi burada evet arkadaşlar, burayı da bitirdim. Sahnede de bunlar yapılacaktı zaten. Şimdi bitti. Bitirdik arkadaşlar. Böyle sahnemiz de var. Sahnemiz harika oldu. Şu ayıcığı da ben boyadım. Şuradan. Birinci kılığını sildim. Bu arada şurayı da yapayım aynı. Böyle ayımız var. Harika. Bitti arkadaşlar. Deneyelim. 14 eksi 70. İlk önce bundan başlamayalım. 14 eksi 4. Buradan çıkarma işlemi yapalım.
10. Harika. Şimdi çarpma işlemi yap. Şimdi toplama işlemi yapacağım. 14 ile 4'ü toplayacağım. Toplayacağım. 18 cevabını harika bize veriyor. Böyle hesap makinesi dekoru yaptım arkadaşlar. 14'ü 14 ile 4'ü çarpacağım şimdi. 14 kere 4 56. Ben bunu kafadan yapamam. Hesap makinesine giriyorum. 50 14 çarpı 4 eşit 56. Cevabımız 56 idi. Harika. Şimdi bölme işleminde 14'ü 4'e böleceğim. Bölme 3.5 14 bölü 4 eşittir. Harika. Hesap makinemiz harika çalışıyor arkadaşlar. 10 numara bir hesap makinesi oldu. Harika, bilgisayarda bir hesap makinesi yaptık. Scratch uygulamasıyla. Harika çalışıyor. Hepiniz kendi arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Hepiniz kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.